Металтан тунӑ хатӗрсене ультрасасӑпа хӑшкаҫҫӗ. Сасӑ хӑлхана ҫурасла пулин те пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. Электроҫыхӑнусемпе тата изоляторсемпе ӗҫре мӗнле усӑ курмаллине предприяти ӗҫченӗ каласа кӑтартрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – шкул ачисене техника профессийӗпе паллаштарса кӑсӑклантарасси. Производствӑра ачасем проект мӗнле ҫырмаллине тата ку е вӑл хатӗре мӗнле пуҫтармаллине те ӑша хыврӗҫ. Раньше не очень хорошо представляла, как. Инженерсем мӗнле ӗҫленине эпӗ унччен пӗлмен. Эпӗ шутланӑ йӑлтах алӑпа тӑваҫҫӗ тесе. Ҫӗнӗ технологисем пуррине пӗлмен. Халӗ куртӑм, йӑлтах урӑхла. Пире кӑтартрӗҫ йӑлтах мӗнле ӗҫленине. Инженер пулса ӗҫлеме тата ытларах кӑмӑл халӗ. Ку ачасем шкулти инженер класӗнче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем хӑш аслӑ шкула е колледж-техникума вӗренме каяссине палӑртман-ха. Ку чухне Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшма хатӗр. Ҫавна май «Каскад» предприятире шкул ачисем валли экскурси йӗркеленӗ те. Пулас техниксем вӗрентӳ усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Предприяти ӗҫ-хӗлне хӑйсен куҫӗпе курса хакларӗҫ. Кунта ӗҫлекенсенчен кирлӗ канаш-сӗнӳ те илчӗҫ.